Rumena malah nang ya. Magur na goजा kita mau ya. Sanday? Mau nak sanday ini? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Oमफ्राय नै खावै ना फुख्रियाव नांदो जाहानि फुख्रियाव अखा हानानै दै माखासे जादोंना Iya magur na goजा गोरि ना गोजा Iya geri na goजा iya Geri na iya Oमफ्राय iya खावै ना Ha? Gongथाम गंथाम सेननि ना Oh, sampai apa ini? Wow.